désolé pour les retardements. Pay Kunsare, ngal pay ngal labangal, nantungal inde, pay ngal nanda ide ya payle. Mido salmina on lando sidon e jam. Donc kala ka wondon e ka jodor don, wombe lan tantude no tugol lando simi arata. Wara ande andar mi do yore lawol ko ton mi tardi embouteillage. Donc trop tard mi yotiti ko sudu. Voilà, ko dum wadi ande simi retardi seda. Donc haray kala wonde landaro de no ko kala ka wondari talang la salmina mo la lando sidon e jam. Et voilà, bien sûr, Pedi Boy wada surprise di Boy kadi si Allah Hollando njabi. Aray non, ko to den ko yewtude do ato mutade hande no gassa ko 1h30 minutes wadete live mengo. Sabuna la ngandi Boyari no habiti e telenka telephone e mabbe ton e ay go be dudi. Donc ya foto do aray do ngandi pay ko sare ko gido mom jemma nyalorma bimbe kikile e sayji din fo do ngandi fondo do ni telenka sare Conakry ko wona podo direde e ko hondu wona yeddodirede ko hombo wona ta premier ministre kono be wi o sakki sari ko sammi sari fo kono sari nangire donc o temme ida birdi ka ay do ngandi sonso li susa traendu donc musibbe do be darde pay ko sare mo kala e kala mum e kido mum e jatiji mum ara yidi belan yidanilan yidi pay ko sare yidi fimako ido holorion ara ko ngoto kwati kong weltano den colonel Dumbuya ko woni artir de sare den ko yete kon dal les ordres ido nganti e joni wadi lewru ko colonel Dumbuya occupe ministre jidi fop e poste jidi fo e programme jidi fo ara musibbe do ngandi fiondo do ni ankino mi andi tiniri non he aji wada e sare Conakry den wata mo hawji hebay lela yiyon mo hawji yiay ko wela tadum o kon wadi hani hino fewndori ni sabu ben hawjuno be sikki endi ke lamungu hari be anda be hewtali hay takko lamungu o do wadi sikki hebi dum musibbe wonbe darde pay ko sare weltane hore mon yida no musiddo mon gaynowo hande do hani mi titali sabuna asikay ko élection présidentielle ka tour de palais Mohamed V hande ibe ya ibe wada élection fi wonugol premier ministre aya élection miss kono si juti labay opposant no to awagol wali model suka mo hachaka elanda gol ko fewndi e fi transition sabuna mo holi o participer ka élection ji o yesika politicien awai wali model andi min kala ko mi yi wowlay donc si da way wali model ka ko model ka ko model c'est pas ali wonjanda horejo yes awa no harada jindi daylew e porto ben télé France to wano lambe France ti wa andi sélection ali ka participer ara na birdi jode don e pirugol fi posto e ministre wala du fewndani o ngimmoto wakkilo don you know wonon vraiment ka terrain andi ton wondon kon dogande wala do woni ka tiki nani tay joni ara wana birdi do enti mude mil partage hidon andi en yade e son la besare yimbe la beben o gido be men e meda yejjutude la besare ko sare mawnde yade e tati ara e jitali be la beben ay don andi si lagine jandi labe no tawa e labe ko sare mawnde surtout ka karamo ko alfa mo labe misal mi nakala jeya do labe tata satina e mi wolo apunchum la yuro labe fo janno e tosoko gido e ganyo fo no salmina e labe sare ben paingangal pita no yuro be mamu ngadalaba sabuna e mi dottoro kadi andintinna sabu jidin ino yaji ko dum pay ko sare mun jandi kono no wana fi ganyo e ko atikon se yada en famo jira e saijidin ngandi kala kayata kala no yarata ayada e gikema e competency ma o siaju nangama o kala anda e gondo gainata musibbe ndaro be pay ko sare o saido yantintinna on présidentiel ludalende passeport makko ko nangano ko hetike ay do ngandi o aduna minni o aduna jannay on fala do famude oui hanki be jangatono be sellu dalen kayre po yaw yaltirta no di ko wode timme min partage man ande mem ande simi ala ande kadi ko ande de ande kadi ko
ko ɗum woni ɗon may ara no newi net yes combo andi o artiste ijo ɗo yimɓe labbe ko lekkol ko ɗum ɓe wiide yes saya o labbe ko lekkol est ce que ko non woniri e juuɓe labbe e ɓe sukaɓe labbe donc salmina yetlaniya
oronki jabagol be landi moy pula oronki jabagol be nabiri ka français tawi don o wawa jabagol question goto kono min ko be jabi mo ko fo mi kaptiga mi andi akille den sotti sena o wi so yatina no ma jemma ga kuru kaso o yai lewundu wara ko yaali o lewrundu no jokkim kala ka o naati o yalti hara lewrundu no jokkimo e sikki o ndikki abi addimo ka quartier be joddinimo be di joni o jindu be anda so hetti hakkille makko den o yahi o darni goddo ye quartier mo mi yahi o lewrundu no jokkimmi oɗo ɗon no zisanela o ndikki ka o ndikkali o wi ka wonno ka prison o lewru wotturu o yeyno o ka yeyi wonde jokkay mo joni noon ay o yalti ka prison o addama ka quartier o joni ka o yaari quartier mo yeyi o yeyi lewrugo awa min ni a feeti de so ɓenni noon a feetani ara min mi confirme a feeti sabuna minen meɗen gandi ko lewru wotturu nangue wote donc menen ko men gandi lanɗo laggiɓe ko selludale mo wi wona ɗum aray ko feetuɗo aray ko yeyi won nangue goo no jokkimo e lewru goo mo wi wona sellu menen mi wi ko sellu pay kusare wona ɓirɗi ɓirdi hande kikkiɗe kadi e yittidi ko welata buy metta buy e kaɓe holli ɗon fi allah hoti annabijo yoni julɗo kono ɓe holli ɓe filliti ɓe wi sa tuubi fewdo allah faalaka fi ma sabu tum moƴƴere woɓɓe goo woni ko allah yaforoytoma nani yewtere pay kusare a ñawata a tawaka e malakul mawti ka simple bano adama sa wattani yila e cellal ma ngal timma bano adama ɗimmo ma wiya mi ninsi bonnere an wiya o foddayi ɗum gonga no nani sabuna ɓe wi e pular o tufima yitere tufumo e boɗi wona handicapé o yetta joddako donc andi ɗon noon ko bonnanaɗo yitere ɓuuri perdude sabuna ɗa andi ɗano ñawdo ɓe waɗa encore si wonno e seeɗa o jooɗo anno yitere ma nde si wi pos haray lanni yo allah dandu en nden bonnere ɓe yimɓe ƴawridanoyeɓe alpha konde tippora komba mi woni wolde ɗo filmu kala woniɗo parati mum ko haaju mum pay kusare holli korboya korboya jama on no andi tindema aduna ko toyi ñande goo miɗo manditi yewtunoma noon mi wi a tuubay a ruttoto aduna ɓe wi ko fewndo wonɗa suka ko ɗon allah faalama sa woni kikalare nde 50 ans sa woni kikalare nde 60 ans haray goto faala kam haray ɗon ko wonɗa rewrude allah ko par ce que a andi lakara no ɓattima a ɓuuri aduna fewndo duwanoɗa wallitade yimɓe ma tampuɓe ñande go mi nanno ɗo ngaala yiɗon bambeto ko yoɓe beebine ko yoɓe sorke ñamako yiɗon kala ko men waɗa meɗen foddi e mum si mi miijitike finde yewtere ɓendi ande si miijitike sa deppiɗo baradan ko fata ko waɗa pacca kono allah tawa ni si ko ni se nafatama hara wanawa siga woɓɓe fottuɗa allah taw ka ni suɗa ɗon hara ko ni se nafuma de sabuna alano ko welaynoɗa men fewdo yiyaynoɗa hara ko on sayi ko landanoɗa wiwɗa hey miɗo jokki alpha par ce que alpha no welanmi meɗen jaɓi opinion politique kono a duwano ka jokkude alpha ay binaɓen innocent ɓe yennaɓe nene baba sabuna si alpha sansano ka onon on sansatano ko ɗum min faami ko onon ɓennata pour mo waddati allah no noddi fimon ka gouranar ɓe wi fasigi noon ko haalidina fiya ka yite jahannama woni ko luttoyta ɓe wi sika geddo allah ko ya asimu on andi ko ombo ɓuura hañede ko omo wona kefeero haqqan wona julɗo haqqan an ala ka tawaɗa ka polyvalent mais wiya ɗum mix ayi no boni ha hare noon kanko korbeya o holli o addidade o wi julɗo si wiima fi allah minen min jeeju noon minen min tubani o woɓɓe wulli woɓɓe huƴi woɓɓe fesi waɗi ɗe ka ɓaawo o jaɓano haɗi jaɓon ayɗon andi fi dina ayɗon anduno fi allah allah no wooda ay jaɓon yimɓe ɓen jeeji on yimɓe ɓe wi o fi allah wiɗon onon haysi ko kammu ngun tippi o gaccata
mi so ngaccali mi aray mi do arde be yangal payngal janga wobbe jammi mi payngal gerto wobbe tay ko détruire tay ndende hakkenda ko de foti be wo ko payngal macca mi wi si pullo noddama maccudo awa ko don fulbe be wi si bobo nyanne nyama ma denno bo wayrete yahede mi anda so nando ngal pula be wi ono si ko nyanne min ko mi sitege min ko mi sitege run jandundu andi sa inna manka sitege a tawete hirsay bebe taweda huttay bebe hara kuttirdi din si yakkitama fadata hande be wonno bende paykum sare ko maccudo fo hande be dande kambe woni maccu ko paykum sare woni ben mabbe fokkitama ka Facebook ko benata ko ni guide ko min julnata be ay be hande wana gotu be sostange be si paykum sare nati ka freedom be andi paykum sare no adori o baka hara musidde wonbe dalde paykum sare wasaydo bonneranden wana mi nyaawo wana mi avocat kono yi hande procureur de la république kon ka nyubi ka Musa Moise lenti mo banto sabuna be wi sawru gonga si juuti dun no wayi wa finkani menen ka Facebook ga ko menen be nata pinka wi jani menen ka Facebook do akala gina fewndi dono ka goto no dantoro mi pasi nan fewndo do ni kala fala de yade lagine wondo Senegal do frontiere o munditi min ta no dantoro dam pasi frontiere o munditi ko ani nay nome ko ara wata otude ara frontiere on no fermi do kala no duddo lantori lampasa wonna lansi ko min aduma Senegal a wola nay lansi ko min lumbi ma frontiere nani andi wobbe gano ga be wa nyiri asinde kala ko naati ton ciorkitay min no mi jabata dum mi wi hande ko colonel Doumbouya woni ko laami lagine frontiere Guinée Sénégal o mudditi nani ko ani nay no men do ko si tawno do udditali har no mapini men ittino non min wana min adje got Sénégal kala fala do birintinde ngalladi poy si tala pasi seppo la frontiere o fermaki mama soro be ame histoire di mum be bebina no teppere la besare Sénégal no woda jamanu hikka kelda on kelda on awada export c'est pas da yota la Guinée ay bay ko na bore si on awja camion de no arde si de nati mi walla yo ngoto kono son sikki ko mi yo bantando pasi awona la ko mi ngadumado wakilo nani avantiru du janne tagado mo wasi ne ditande nabe mo kamagiribi walla kito mo avantiru o yey be wosi yadu du nabali wondi waddore ami si goddo uditi hundu ko mo aka baro todo be bay ko sale mi frontiere uditi komi wowli frontiere uditi on na premier ministre confirmama moji frontiere uditi fala do ya ngal wali ni ngal fe lok do manda ko gudoro asepa yaron ka atampata safala ko hadde tengal modjal dabbata minu ma piya do teppere amanda goddo lando ta ko mako sepanta donc hare ko dum benni Mohamed okay be no mi monnaie ok c'est bon premier ministre moi transition Mohamed Bilavogui très bien Allah yo moti c'est très bien ça moti ara don problème yo munabe gouvernement ke soari ara yo tamentu wano bafo yen ko nandita taybe fop yo pucintingi leydi jama wonbe darde pay kusare ate yade ka premier ministre dum wana problème no oyi Mamadou Silla ko ay ko be yi ko modeta be jetta wundu ko mabbe ko be ukkaderto Mamadou Silla yetta be Silla fo ko foni ke menge Umar Silla vela tammi sabuna onno welani parce que ko joma gikke joma kongol kono atta mi pena na tokora Silla mi andas ko koto mas ko musiddo ma Mamadou Silla sa detti undu ko ma kay lagine no mari problème fi premier ministre ala ko wallahi
ko wallahi sa yetti ke mi jirgiti tout programme mi jaggi settegoy wallahi mi penamte de Mamadou Sylla mo yoton contre Alpha Condé Kata ka o jetti on wadi ko chef file de l'opposition. Mamadou Sylla aujourd'hui tu n'as pas chef de file de l'opposition. Andena chef de file de l'opposition. Pourquoi tu ne nous parles pas de cette source? Hein? Aïnouanka, chef de file de l'opposition. Hein? Arno inda jama anka on chef de file de l'opposition. Ande kadi yalti wolaka. Hein? Yalti wolaka ka sare la guide nini na komi Mamadou Sylla on chef de file de l'opposition. Ndara si be jasatama. Ndara si be jasatama kwa sar kone akrine. Oya tundo jama. Bon, c'est moi le chef de file de l'opposition. Redu makaya ikuru. Aya shakundia. Ha? Aya shakundia. Konendermu, hande benda sustatu de kasari. Mais il y a diamant comme chef de file de l'opposition. Pour quelle raison? Ah donc tu reprenais de boum-bang, tu reprenais de pom-pam. Donc ça fait pitié. Donc tu savais que tu n'étais pas un chef de file de l'opposition. Tu étais simplement un concam. Donc on a eu des enseignants. Mohamed Bilavogi, premier ministre. Donc on a problème. Opposant, on a opposant. Hikalaba na yon posi kon opposant. Et si kontai kon baki be opposant. Hika. Et Hika, quand l'élection présidentielle, travaille pas, gagne pas. On a eu des enseignants. On a eu des enseignants. Il nous gagne Mohamed Bilavogi. Et Mohamed Bilavogi, premier ministre. On a eu des enseignants. On savait depuis la journée, il y avait beaucoup de passes qui ont balancé ça. Ça nous est. Mais on a eu des enseignants. On a problème ni nous gagne les irisans. Walindung. Donc ce n'est pas le problème. La Guinée a un problème, premier ministre Marie. Mais nous avons dit qu'on a dire de la transition. So we do not irizan pas pour ça no ay famude. Kay do wo do ngawji na ko awja. O woni premier ministre kon dum dara chata. Alla yo nyibu. Alla yo na Mamadou Sylla de ko do yalti yo problème la Guinée on ko dire premier ministre. Hala premier ministre kala yaw do ko mata onatu. Eskorobe be wata bannube. Yimbe be inna tano be ben garanta bannube. Yimbe be anduda andama be wata bannube. Hey, ayay to hikkay be anda kama. Bannube de andita ko sori lami. Don andi hanki ono hecci hanki ono dutuno be jodi ton de 8h à 21h. Jango mun hanki hande mun ay be ari e ko yon sergo be sedi. O yi wasere nedi ko alla mekke mabbe ko be addata dum e colonel Dumbuya. Be wi burwi ko alla metti ko nge mabbe o la o jabo be jettata dum kambe CNRD convoquuno on andi ekkianki wobbe ton be jodi ton de 8h à 21h be o la be ron sorry be remarque ande kadi be be sikki ko burwi colonel Dumbuya ni e wudere mo ngalande jabata o yi ka inscription ko force sa yi wana dum dabba ko gera o yi hala wi dudu ngi o jabata mo kala ko mo bi pa ku mo nge e pono pala mo yalti saarde hala ko dum yalti salon ya sut colonel Dumbuya sama kalala kanko si awasi ne data mo yobori o wi dudere halande birdi on burwi ni tilo mo jettata mo jetti sombere munde meƴƴe makko yore fenande be darnet harno yaay sut kanko baka kanko colonel Dumbuya ko sali ko wasere nedi o wi yawgol jodo to ya colonel Dumbuya ko garan jongo jabata o jabata donc alhamdulillah premier ministre ari chef de gouvernement de la transition mettez le cœur on passe mettez le cœur menen ko colonel Dumbuya walmi men ka berni api kala yutirdo ba makko asi ko nyaariru mede yidi menen kala yutirdo ba colonel Dumbuya asi ko nyaariru mede wonani do hala musibbe ndaro be pay ku sare o saydo men ala non dalla semaine premier ministre aray menen ko me fallo Ousmane Gawal ko nay be to be wolta be ronki be ko be oposa aray wakile moja mokala zera zenu mungon très bien. Aray bienvenue monsieur le premier ministre dans la cité. Mais wonanio
Ara ko en goto ono école nel Dumbuya ko wonnene goto wakkilo do wadon changement lendi c'est l'ombre unity ara ko watte mum musibbe wonbe darde pay kusade o saydo Korboya Balde ndombunku parce que min ko nomi wata mo noddirde ko ndombu le souri babengal fakonde meda yidio sida yidi goddo de yidum odo dila allo afaro tango nobe bomenan abelam kawtal be an do dila o faro to de wadi o champi okay abela ok musibbe wonɓe darde lan wonɓe la darde o sayɗo ɗon andi si Alpha Condé sanzanoka ɓe sanzatano si Alpha Condé sanzanoka ɓe sanzatano sabuna kamɓe ɓe hoolino laamu ngu sansata. Donc, dans ce cas, ce que je vais vous dire, Korboya Balde, tant que campagne, on s'y kuno, hande eutata. Mais ala non le ato eutu de hande. Konko uluda, kono wi, maison centrale ko fi wor bébé. Kono maison centrale wana fi wor bébé de ko fi bonnu bébé. Maison centrale wana fi wor bébé ko fi bonnu bébé. On famine ko fi bonnu bébé. Ton ko fi bonnu bébé. Kono mimi konda ntaya tu buida jama ya fama. Konna jama yeta ya fama ko bembe bonnu da. Be anduda atoni ino da inna yo ben yafu ba fi Allah be yafi kama ko goddo woleta to sokku jude ara ko bilbi ko non do ngandi do signal yimbe nanga hido ngandi do signal wobbe wara hido ngandi do signal wobbe poska do ngandi do formu no CD pak ko dum mi wol nay colonel Dumbuya fi dum ko do woldo ha dossier mo hewto ay tonde CD pak ko CD pak aray prepare mi ngono LPC wattu do ngande ka réseaux sociaux hido mudditi forum pour la liberté d'Alpha Condé e oui e be sam ja de gay be woda wo ko forum pour gade for jama RPC only wo be udditi forum fi libération Alpha Condé komi wola ni o so wi ko colonel Dumbuya tindo to da men puuci nayo lowru sani beppi nayo lowru sariya so wi ko colonel Dumbuya fala do mukkade mum parce que imo deɗɗi imo woni tranquille ayde ala sofude derrière mongon fala mo ukkagol forum fi libération Alpha Condé ko penale wondo penale hande don andi on Alpha Condé woni hidon andi konta Alpha Condé joga nyande go minando wobbe no jinya ka RPC wi haray si selu dale ko gorko yo yaw maison centrale o yaltina to Ousmane Gawal yaltina kari awonon kan no hande mi répondio mi wi on dani dow min yo siko worbe Facebook ko wanaka gere wade wanaka hunduko ma setti ko kon kara wada birdi ko ngor ko tangon wada don no libéré Alpha Condé nyon tawadu no o wi non siga mo ngalaka o wi non ko le fama wi do ngono c'est la puissance stai ko mbi bemmo
Vous avez des cartes d'identité de la Guinée. Vous êtes nationalité guinéenne, d'origine de la Guinée. Yandine, vous manifestez pas sur Facebook. Prenez vos clics et calac. Allez jusqu'à devant le palais. Vous allez dire à Colonel Doumbouya de libérer Alpha Condé. Quand on a un mandata, qu'on quand on a Golden Salo et Salongo, Alpha Condé. Sont formés dans forum. Forum Donso. Moi, j'appelle ça le front de Donso. Ça, c'est pas le forum pour libérer Alpha Condé. J'ai dit haut et fort. Cette front que je vois là, c'est des fronts de Donso. Front de Donso. Peut-être même, c'est vous-même qui avez attaqué les chauffeurs-pompiers à Bambetou. C'est vous-même, parce qu'il y a des individus imbéciles, des militants de RPZ, qui sont actuellement dans la commune de Ratoma pour saboter la commune. Pour saboter les militants de la commune. Pour saboter les personnes qui se trouvent dans la commune de Ratoma. Mais vous ne pouvez pas. Hier, on a constaté hier des personnes inconnues, des polyvalents de banditisme dans la capitale de Conakry. Ces bandits-là, je sais que vous n'êtes pas de la commune de Ratoma. Dans la commune de Ratoma, c'est la paix. La commune de Ratoma ne jette pas de cailloux. La commune de Ratoma n'attaque pas des chauffeurs-pompiers. Maintenant, quand les militants de RPZ veulent déstabiliser la commune de Ratoma, on va prendre notre responsabilité. J'arrive à Conakry. Je dis bien, quand les militants drogués, quand les militants infiltrés de RPZ se lèvent dans leur côté, venir à Bambetou pour attaquer des chauffeurs-pompiers, on va prendre note. Parce que vous ne pouvez pas quitter dans votre coin parce que vous êtes infiltrés, venir caillasser un voiture de chauffeurs-pompiers. Pour quelle raison? Parce qu'aujourd'hui, vous voyez tranquillement, Colonel Doumbouya, il est attiré de la commune de Ratoma. Donc, vous voulez salir notre nom? Mais fala un tourninde. Mais fala un djekasude. Mais il y a un café de beaucoup, mais il y a un chamboula. Toutes les personnes qui organisent des groupes, soit disant que c'est des manifestants, c'est haut, c'est ha. Wallahi billahi talanye. On vous prend des malfrats. Des malfrats. À partir de maintenant, à la commune de Ratoma, on va prendre notre position d'installer des caméras de surveillance dans toutes les routes de presse. Inch'Allah. Yalla colonel Doumbouya. Ça Conakry ne. Maintenant, les caméras me fixent. Mais on a central. Hara kala ko fetti ka commune de Ratoma me ngandai ko ombo. Hande kadi goɓɓe wata e komimu. Ala ataka otowal chauffeur pompier fusangal. Ɓe haɓɓitoɓe tunina inde amen de. Ɓe yawo ko payle ɗen ka commune de Ratoma ɗo sikkude ko laamu alfani. Ɗo sikkude ko laamu alfani. Comment ces militants del PGP quitter dans leur coin parce qu'ils sont infiltrés, ils sont fâchés, venir caillasser un voiture de chauffeurs pompiers, casser tout, blesser les chauffeurs. Donc si vous avez un désordre moment, c'est que capitale Conakry, ça ne marche pas. Donc désormais, en cas de cas, je demande la commune de Ratoma de prendre leur position. Aujourd'hui, leur objectif, c'est comment mélanger la commune et le CNRD. Handai andi CNRD no yidion, be wadi on love you, ils vous aiment, ils vous disent moi. Ils vont faire tout pour vous mélanger. Et je demande les uns de l'axe de se méfier aux personnes qui se disaient neutres. Sinon, yes or no said, ko ben pousa ta anda kono woni on be mekko ya on kambapa. Be wino mududi ala yoba nyala nyamande be mu lutta inonde. Wi gol ko mi woni hunde kan harada andi ka fusabadi marsata ay no ngono wi les portes est ouvert pour tout le monde. Woko ba fe uditi o bandi gine nate
bandi kame nate, bandi salte nate, mottube kadi nate. So yande sudu darna mandu wadana mabafe. Wanafi imbe wala be benka yaside ko fi wala o nder ton yo dad. Min konto da mi jetti position ngango. Min kan do portuje de mutitanaki mokala. Kono non ko mi wala na taw kontum. Mi jite mo danani. Woma wala no ma fewndo peña na da ayoni. So wi tuma dadi ware o peña na ma ara ya wanda ma o peña ne no ayona. Ganyo wona tagido be wi gido ganyo ma ko ganyo ma. Mono fala no ngolo mon fala accado. Restez connectés. L'avenir jugera. Ko sati konno lati. Sare kono akirinde mengawja si Allahu lando njabi. Mo kala anda e pilasi mumo. Ko mi tortono suka en kalati yo be miji to de. Si be miji taki be bi kuntew e wal. Be fubbina yondo e bato wal si o wal. Katumbere ma yo non ko wela taw. Taw no woni torota. Buino tong. Ajuno tong, maentu. Ongandira Yesu. Musibe wambe ndar de pay kusare o saido. Ngaldina e goto ko ni konfetti de kona akiri. Haray non. Mi andi tinna do militant perroquet del PC. Si be iwi ka komi mabbe. Wale be iwi ka position mabbe. Sabu na Alpha Condé no henya e jogi. Na ko min derato manangi mode. Ko Alpha Condé inu no wo moderni hotel Kalum, moderni Sheraton, moderni Num, moderni Mianda Royal. Ko nan tataidu. O yiwa ka tourisi wona. Woti goddo ni leyde porto ka wona walo dano wada birdi. Alpha Condé men jindinte di hotel di fop simi maya. Men nabete hotel Kalum, men yaltini. Men nabe kapale, men yaltini. Men nabe hotel Sheraton, men yaltini. Men jindinte di hotel ji men jindine shala jab awolu na katele Africa 24 e France 24 wi uda la gina darni hotel ji kala kandu da hotel no darna men nadet hay kam hotel ji awala men gardet si Allahu lan don jabi ko kanko wi wono darni hotel ji ka tourisi wona ay no an ka tourisi de da libéré la gine na Abdoulaye Wade fa botoma de na Abdoulaye Wade fa botuma fi ya wonu yo so tay men Senegal do wallahi o yottina si Alpha Condé tay men do yottina ara ko yoni yokko ko wi men ko geri men ko so tay men do men dabbana mo résidence surveillée si Allahu lando on jat ko résidence surveillée men dabbanta mo ko wala wajjo Alpha Condé sécurité ma burdo moddude ko jindugo ledin hotel ji dindinte don ha jawda mi nani wobbe non na woko kanko e Alpha woko kanko e colonel Dumbo ya wondi kaduma woka pale awa laba na yompoy bido andi jo Alpha Condé le plus malhonnête des présidents de l'Afrique ajuma ane bayla Guinée jindinte hotel ji hotel Numu, hotel Kalum, hotel Sheraton, hotel Royal hay ay Mariador hotel men nabete awala hikka hotel ji bettite projet ma fo dubi sappo e go hotel ji onda me Hollande mo awalte ko golluda ko wala résidence ma konkipe be ari tombe tay ko nyemete ndombi e sulmeji tay goddo ala ko wona be woko be wadu woko résidence renouvelée on don kirdi honno résidence ma konkipe karaje da ay be ari tom wo be fala no adu Alpha Condé wala do beti ay be ari futti kasalo sinando mbi woko nyemete sulmeji njani minno ma sulmeji din sorto to minno ma sai sulmeji re e tiri da koy fotoji be addanimmi kono wi wata walde do be accu mo ka hotel o to kono kono holli kanko yo be okkor mutungo nyama o hara be jonna mo whisky wo simili tanger peze no ka wanda oyi haccu makko alaydu o yattu makko alaydu kanko militant RPC no wadi wo sino fala maye oyi a RPC joni ala président sinungasi
c'est le mot dada président Cellou Dalein on est passeport mon hara meɗen tori on yaltugol leydi taw jinda wona free yurodira e collaborateur ɓe mum ɓen Afrique ɗo salmina ɓe fontana ɓe jungo mono moni yo maayu ñande goo ɓe kaluno Cellou Dalein ɓe yiltimo laabi ɗiɗi kayre po ɓe yiltimo tokunu Allah halki saare nden tokunu waylitinde waɗi nde ka aksi makoɗe sunni juɗɗin fof tokunu ko ɗon duwano ɗon jangude tokunu minnuma ɓe kali Cellou Dalein mawɗon wi simi dartike ɗo tun komi wondi kon heƴata ɗo acceɓe Allah no ɓawo men no arde o wi leere yoni yiltoɗen he Allah sofini tokunu ha tokunu nini ɓe fesani kamɓe fewde ɗo lagine sanji kono ɓe anda tokunu si yamani pan yimɓe tokunu ɓen fof ko Cellou Dalein gonanta maninka soso forage tokunu min numa sarde woni ka askinma kuuɗe laaɓi poy hari birdi ala laaɓani ɓe poste nden saare ɗon halkiti kankan woletaki ñande wo sina violation ko yimɓe no ma yore laari anar mum haray kalunoɓe passeport présidentiel o haray passeport on hettiki haray on passeport non présidentiel Dalein ta memimo juuɗe mum ɗen de ko satti wosi ɓe marton gollo e wawi mo inde yo memu kono kamɓe taɓe memuye passeport o ɓe waɗi mo e nder mbuusu ɓe jogo ɓe memume de et puis opposant no doit wonugol remarquable kala ko woni correct moƴƴi haray passeport on taɓe memu ɓe wawi mo sansude ɓe laɓɓa keso no moƴƴi ha ɓe renouvela ɓe ƴetta keso ɓe wallina ɗum ɗon ka poubel ɓe yaltay sarde ɓe yaha France ɓe yaha Hollande ɓe yaha England ɓe yaha Israilu ɓe yaha Amérique ɓe arta Sénégal men cikko lagine men memmino ko ɓe andirano Cellou Dalein le retour de Cellou Dalein en Guinée ɗum na birdi haray naka sama kala haray fo no andi président Cellou Dalein hande ɓe hetti passeport man commissaire o huyi o fesi o wi mi nisiti komi jogaruno o passeport wona min waɗi min kadi mi nela lagine mo yiɗa o no nela lagine mo yiɗa o ko professeur ko ɗum woni probléme leydi ndi mo yiɗa o ko professeur ko doctorat kañum ko doctorat mo yiɗa lagine o ko professeur walla min komi doctorat hara noon docteur ɓe ñawdata fussina penale docteur ɓe ala ko hikki mo yiɗa o ko docteur monsieur Ousmane Bila Bagui ko docteur e Camara ko docteur Sall ko docteur Silla ko hara noon ko docteur fenade ɗum ko probléme leydi ndi hen colonel Doumbouya kala do ko ma wi ko docteur minuma ko penale jane penale de andanda wona ma ala système penale de ala carnivore penale de si ɓe duɗɗiɗe carnivore ala ko direct ka océan ɓoyɗa ko professeur sina professeur o ko docteur ayay ka docteur Ba oui ayay ka docteur Silla oui non ko docteur Wan ɗum foppu men wallina ka leydi mene mari ɗo no présente doctorat mum men peñanamo colonel Doumbouya jento nana kala arɗo kam wi ko doctorat minni ko fenade aya tumɓe ko sarpam mi yalti komi doctorat science politique komi doctorat science mathématique komi doctorat médecine komi doctorat sajjila meno hulɓini moyɗa ko doctorat leydi sina doctorat o ko professeur min haaldi lagine fof no jangi kono fussi avance ɓeno yaha tun no boltana colonel Doumbouya o ko ɓe docteur au niveau international ɗum fof ko penale yo rew golle jemma wujjata ko kala moyiɗa noya ko professeur c'est grand voleur tous les doctorats qui vous disent
Nous sommes des doctorats. Oui, nous avons une coopération qui m'a fait pénal et tout. Il y aurait eu cool les gens. Haray Alpha Condé. Bandiru douane si c'est de nous. Hindu ñawli opérateur de transport aérien. Et d'abord, nous avons volta. Avant de nous, hande. Hé, hande velen. Partagez. Alpha Condé. Professeur Alpha Condé. Alpha Condé. Il m'a une entreprise de transport aérien. Un transport aérien. Ko Burkina Faso woni ko jeey. Awa jama Alpha Condé no ñawli to 20 millions d'euros. Do wala tafidu. Ono RPC o du tafidu dom. Ono dun dom vous ne voyez pas ça comme nécessaire. Alpha Condé no ñawli million. Ko yata kon ka avion je. Himo ñawli 20 millions d'euros. Million nogay euro timudi tis. Hey, hay di jilla. Yeah, mi ngadu tawa mi dekere o mi wudi taw kam jodi do. Mi jiti musiddo 20 millions na 20 millions de 20 millions d'euros Alpha Condé no ñawli pass. Pass jawgol avion tipo. Famina no marsude ara la marsude. 20 millions. Kono nanta RPC no wala do. Ka chambe ko pidi dandan da hore ma marsata. Igol jamaa. C'est le dalé no detir ni jawle. C'est le dalé no ye ergine. Hara no dum fus ala ka selli, ala ka windi, ala ka holli. Kanko no Alpha Condé ko pilani be o ñawli be o gondiri avion jemu ibo ñawli be 20 millions d'euros. 20 millions ko yo yobudi wara be wulli ticket ta Guinée o. Menen do men yobata. Min dun donc mi wawli men yobata ay 100 francs. Colonel Doumbouya yobi pipiru. Si Colonel Doumbouya yobi 100 francs pour di fan ute ko hakkunde Allah men ngukondira. Colonel Doumbouya ndarando sa yobi 100 francs. 100 francs Guinée ko wallahi ngabay. Awol na men si ko anjawe majje tippi be Alpha Condé yobi wallahi RPC. Hein? Menen Colonel Doumbouya yobata. Force Colonel Doumbouya yobata pipiru. Si Alpha Condé hubba feta o yayi o jawi avion de ko yata 20 millions d'euros o yobana yore makko menen men yobata. Colonel Doumbouya yaltambe ka pake wolna danga yobata. Sa yobi do billare ko ngadi pompanye sarne ayobata pipiru na nyami yoba ka nyama haji maidu si be wulli tiketa ya be wulli to Alpha Condé ka nyawli be ko programme kine ngal wonno yaade awashi dum filitini kew on wolna men si ko menen nyawli yo yimbe be anda ko fewndi Alpha Condé o handicapé jo ya da avion je ha o haylo tipo kanko ngi ko ngi makko ko ngi makko handicapé wi pi wada kono RPC nekkata fi dum ko mbi bemmon do mari jawle do mari ko fin be tay jawdi yo beedi. Professeur Alpha Condé il a pris des crédits dans un aérien transport. Donc il doit rembourser 20 millions d'euros. Mais les ZPS ne parlent pas de ça. Mais quand ça s'agit de gagner le nom de Colonel Doumbouya, un nom béni, l'enfant de Guinée, le président de la République, chef d'État, président de CNRD, et Jodo Bewola Mokalako Bewolimo, son fils qui est même peine na yo. Mingande kadi mo ngekki do officiel lu dale Alpha Condé wonna la honto di mbuddo ngiwi yimbe huda sago mon ko be wujjutu jawle be wada Bombay mi jité 20 millions d'euros transport passe 20 millions d'euros ko ari yewi men nani koro ari yewi men netti hari a gayni men hari a nyamiri men wason so liwi koro Condé a dekki 20 millions passe tout 20 millions d'euros passe tout ako kuda ko jiwoy inno ma monsieur le président non kadi me nganda do nono wulbini dey jama mi jiti ka goddo yobi 20 millions d'euros passe 20 millions d'euros transport seulement non incroyable mais vrai
no konde menen do si colonel Doumbouya wodi ay fi dum wallahi yare kanko andi pompande colonel Doumbouya wolta fi dum mukko abadallati mukko colonel Doumbouya yobata dum président de la république yobata dum ara yo kadi lama golle ndi yobata dum ara yo perdi poso si don fala kisa nange Alpha Condé non kadi yo be kondanu mawma sina do men ta min mo yobi dum lagine mi huwi toray mo ko modja ha goddo yobata dum few yobe taki o fetu ona kono wado nyawlirde goddo 20 million d'euros ha sago monnu ko yon wonu do ngamade ko yon wonu do ngamaade nyamo jawle wado birdi ha non kirdi marsata few dum don marsata haris ko dum faala don men waylitirde aray dum don sago Allah sago modon marsali marsata me wonana haray musibbe wonbe darde pay ko sare no be holliri non info darto demmo ay do ngande ne wola ta hala commentaire enen piji men din ko nendi na birdi haray hande nano jibini hay goto menen fusi jibiname ko woni kon fedde de kasare konaki haray be wi results Mohamed Bilavogui nommé premier ministre de la transition. Ok. Haray mi on Moko bao adi premier ministre onon colonel Doumbouya ende sansi hande na jani hande wana kaso di Fofana afietu dogo kadian aray non garang aray meden tori ma compétence nan aray ko be do be ardini ka transition. Welcome et bienvenue. Wadane mo kergeden. Tapele ker yo wodju. Wadane mo kergeden ko beynete monsieur Bilavogui. Tape. Be wondina ko musiddo jallo teli wo ko mardo gandal modja Allah tawara ko dum. Tape kergeden go. Hare non ko mentori on do dictateur ya gangal men falak. Jawle den ko yongol litir nayo yo botor. Mais wadane mo kergeden ko colonel Doumbouya nomi mo premier ministre chef de gouvernement ka transition tapele ker ala wojjude mi anda simbe benno ga on dani ino ga 2000 et quelques personnes vous dormez tapane mo kergeden ida jalbi to ida jalbi gasango ngara alla tawara wujjata de wujje jawla len day meden aynu mado hara meden andi te compétent sa memi do jawdi amendi oui c'est le neveu de Diallo Teli ko dum do be wi hara no menen alla tawara wujjata jabe amina torki alla fatiki alla tawna wujjo alla tawara nandai ka so di Fofana torki alla fatiki alla tawara na premier ministre de hudal Allah tawara wujjata hara hulay hakke Allah taw ka ministre jo yurmete hara ka transition do sa wujja do men wola men dari taraseji mari be ya bona hara pay ku shari sweti ma bon sens sa wujji do men wola do kala ku sansi to e programme men wola jama c'est le neveu de Diallo Teli konombe wolirta kala ardo no laba be c'est le neveu de Diallo Teli ala problème ara etti ko Diallo Teli golli ko alla tawara da mojjiri wa Diallo Teli men andama do min do mi andama ala comme si fo ma fu mi tuanto mano alla tawara wujjata on jabata amina alla tawara na criminel alla talam ngu fole wada bandiyaga parce que da jalbi ay si goddu ngala do da hebude ko nyama ka wonirda o an ko be sisi ko atampa anna jawdi arda da bugol no gas alla tawna jawdi arda da bugol ka premier ministre jo dabba do hara toutes mes félicitations et bienvenue dans la société on vous adore on vous dit bienvenue
so wujjano me wolay so wadi si men jodi kadi tarase makko on tay birdi no to me wolay de hara non sida moƴƴi koyne e ay sida moƴƴi ange pay ko sare ko ni hara da mari élément jo moƴƴo ka Facebook kono si me wisitima men tawi da wada opération men tawi do goddo no manki to me wolay do menen alla non tawa wujjata alla tawa bona alla tawara ko jalbirɗani ko ni ɓerde nden jalbiri alla tawara ɗa hentini yeeso e ɓaawo alla tawara o ngari sansugol kon ɗo so ngari wujjugol ara ɗe gokki pour yolli gotal jawdi ndi ndi busta menen hande kadi wujjo lamtako ni premier ministre hino lagina hinoma meɗen sutima meɗen aynirma jamma ñalorma si men heɓi feere men deppa e caméra yeeso ma ngon si allah jaɓi piya caméra yi moƴƴe yeeso ma ngara ka yataw meɗen suti sa memi biyen jiɗi garana ko gollitirte ko walla kadi atta mutade ay ko andeno maɗa kala ko marɗa wolana men nan si amari état si wowla si amari suudu hollina kala ko marɗa fewnduɗo ni windude si me yoyi ɗo ko ɓurti me wola ala ɗum kadi ko teddungal ma mbuuɗi ma wonde ɗin ka banki andina men ko jelu addana men relais wiya men ko ɗum ɗo marɗa ka banki biyenji maɗin ko ɗum ɗo min anda ko ɗum ɗo marɗa ka wonɗa ɗo premier ministre de la transition sa jaɓi hutora sa jaɓani menen ɗo si min yirima ka ɓurti arana gouvernement on jonni hakkunde allah ara ɗo min noon nami gaño ma ko mi giɗo ma ko ɗum waɗi si mi andintimma kala ko marɗa ɗo ko ya windu nani voilà ara allah taw ka moƴƴino ara ɗawa colonel Doumbouya on là-bas c'est un bon il est beau moi wang là-bas il a jalbi si tu trouves intelligent il s'est habillé bien arana di vesti di Alpha Condé si tu habilles bien monsieur le premier ministre kasori ka woni ni no tappa bernde jane anadi jane anyere fe jane ala bakhdi jane ministre de la défense amoni achane sa mère est peule ay go yon futti ke hajja Fatou Sow je vous embarrasse dewi wo premier ministre o nena makko ko pullo ɗum fo meɗen jaɓi min yino Banta Maso min yino toon Muttaru Diallo min yino toon Tibou Camara min yino toon yimɓe buy ko min wi Allah tawaray mo moƴƴi so moƴƴa ko hakkunde e Allah e nene makko e nene siko nene goto mi pardonata Allah tawara ɓende nden no laaɓi min noon na fiya ɓannan takko ma falaka fiiɗamu aduna sa hina moƴƴi ko enen si men plastique amen taya moƴƴa ara en signi contrat min noon se signi contrat ya kamin Alpha Condé me waynodiri ɗon Allah ta Alpha Condé ma yara mi aynaki ma sikoye kapo oto ko ɗum wanto e fuɗɗike ono moy Allah kono innete ko monsieur bila wogi on dey ɗum ɗon won sinami fayi ɗe yettoreje ɗon ɗe tawaka ka fulɓe Fuuta bila wogi menen ko min andi bila wogi ko foore siine kana non jama bila wogi bila wogi on ko Guinée en kono bila wogi on dey e Jallo Teli yettoreji ɗi wona gotum kono nandita bila wogi on ko min andi ko bila wogi on ɗum kaka foore to meɗen yiɗi ɓe moƴƴa non kana non jama wondiranen tun gonga bila wogi on o kala no andi bila wogi ko ɓeka Guinée foore siye to sinade yara mi faayi bila wogi ɗo Fuuta bila wogi on naka foore laaɓanelan tun ay yaray kono ɓuri mi andude bila wogi on ɗum ko fuɗɗi ko sere kore ya ton masanta yomu sikki de bila wogi on de koto pa bila wogi ko bila wogi kana ɗum ko bila wogi de min yiɗo minen de bila wogi on sina ara ko arɗo Fuuta en sali minen min sikki ɗum kaka foore to jeyra laaɓodiren tun
ida yidi magoy ay ko premier ministre mais république de Guinée kono il est neveu de Diallo Teli nene ko Diallo yetta ko bila wogi no bila wayno de ande Diallo Teli ko iwdiya maire bila wogi premier fonctionnaire et maire Peul maire bila wogi père fonctionnaire et maire Peul yetta on tertoto ɗum bila wogi on jama laaɓodire ɗum ko jeyɗaka ka foore ko ton woni installation maɓɓe on base militaire maɓɓe on ko ton laaɓodire kono noon ayono labaɗo o ko siɓɓe mon ko siɓɓuɗo ko fulɓe tumari labaɓe aw ɓe gon ɗo komi andi ko bila wogi sina mi fayi ɗum koko to nani sere kore ka ture o ŋiɓate ton e maaro barabara o ɓen ɗon ko ton ɓe jeyɗa bila wogi o laggine fof ko fami kono Allah no waɗi ɗum kereje nayi so haɓɓitike ɗon bila wogi ko pullo hare awa ɓigo do miɗo jaɓi ɓi mancuɗo ko sali so wi ko pullo ko haaju mo so wi ante ɗon ɓe lancaylan bila wogi ko pullo monsieur le premier ministre aray go jonnamen no wiyeteɗa ɓe wi on bila wogi nonon ɗon bilanti quoi billayi ko premier ministre meɗen jaɓi kono bila wogi on ɗum ɗon ko to sere kore masanta loola beyla yo kono so wiɗo bila wogi ko pullo hara mi acci famude hara mi sutaki o il est Guinéen, c'est l'essentiel. Est-ce que mi colonel Doumbouya na Guinée? Non, il doit rondi jikku maccayagal, il doit waitu pilantibe. Est-ce que il n'est pas bon? Non, ko yimbe tawobe yina gonga. On va tende. Non, be yimbe fimu be bapingi. Mais sa mère est belle. OK, Allah jaram. Mena me yi piji bui, mena no me wola. Si na madobi woko masanta jama ndo jama mene me renseigne yu nani ɗum ɗon mono fala maye mono fala welto kono do pay ko jare ko mo pita la bêtise tanti acce wonne jama on ko laaɓi ko yo kon so nini ko pullo aray ɗon day min on ɗon c'est pas noté ko non accenayla ay ko faal ɗon ko minnu ko pullo monsieur bula wogi ko pullo are ɓernde wonde waliki ka haray ɗon c'est bon OK j'accepte y a pas de problème ay onon komi won ko tawata ngano woniri min ne on bila wogi ko to wi ko pullo OK on fera l'autre y a pas de problème o jaɓi Allah jarama alhamdulillah monsieur bila wogi ko pullo yettude Allah bienvenue fulɓe ɓe garay ko teddugale mo monsieur bila wogi ɓe ka foore haray ko ɓe fulɓe ɓe laaɓe haray ko kamɓe woni premier ministre o ka transition ala waliki la ilaha illallah muhammad rasulullah woɓɓe ari wo ko pulantugo wolta il parle que de Peul. OK. Mais ngondo ko mi attori mi andamo. Min do ko mi attori ko mi andamo. Mi ala ko mi wolam fus ko mi do andi tun non yetteteɓe ɓen bila wogi kaka foore to ɓe yuri si tawi non ɗum ɗon on wi ko pullo onon andi o wodi fulɓe woloɓe soso o wodi fulɓe woloɓe maninka min on hay fusi mi anda ton komi attori komi mi andamo Allah tawara ko ministre jomo wullata Allah taw ko ministre jomo wujjata fin ko ɗum tori Allah yo ñiɓoy golle makko ɗen o waɗa ko duwa ko kono noon son woli ɗo ha janggo ko Guinée kono noon bila wogi on ɗe gandi ɗum ɗon ko to yo so tawi man ɗum ɗon tuusi goɗɗo haray min komi torto ko parto haray musidɓe wonɓe darde pay ko sare o say ɗo
on jaɓay goye gonga kam sellu dalen komo labe ko président IFDG fo Alpha Condé o wi komo boke o yiltiti kadi o wi komo kanka kono ɗum ɗon fo ɗen jaɓi kono jama haray koye laaɓodire nder information ji ɗi na tum min est ce que min o nani min ni nawo guinée kono onon ɗo bawuri omo hoore mum wawa ɗum ɗa on komo pita iɗen jaɓi piiji ɗi fof kono e fof ken guinée ko ɗum o nécessaire o kono ko mallaɓe nen jama o gonɗo woni ɗa ɗo o jama fa batala min mi falaka numéro premier ministre falaka numéro on ɗo ka force spécial min ko mi arɓe renseignement yimɓe ɓen ko fewndi ko kono so inni bila bogi ko ba ara mi jaɓi ala probléme hara musidɓe wonɓe darde Paykou Sarr o sayi ɗo haray janngo on faala yide Ousmane Ñeelwe haray ko yo seeno ka sisuma makko haray ɗo gandi ko janngo o waɗata balɗe 10 ka babba o yalta ka yaasi haray noon janngo fof no noddita ka tribunal premier instant de Dixi haray noon ɓe wiyani taw ko leere hombo haray ko décret on tu waɗa haray noon jama on koyo yaw on dit bila vogi awa kono gandi to min on ɗo ko premier ministre haala maayi haray jama on koyo yaw walli to Ousmane Ñeelwe il paye ses actes parce que ɗon andi hande sonnajo la puissance des cas o holli kanko wana o hulayɗo o hulata kono ɓe wi non e pulat e Paykou Sarr e koye vera he a waccaneme kono gandi to haray hulata ko neve har do mi yaali leero haray jama on fof ko yo yaw sutena deka moƴƴa e programme ji ɗi et dès que j'ai écouté ce message là où elle a dit Soupel, Thomas, Malinke, nous sommes tous une famille. Et Awamijabi, Achanela. Et c'est Stafato. Ah, il n'y a pas de problème. Ah, Kaunyari, woko never, dimati. Jango midano tako e never. Hare jama o fola gini. Nato ngender tribunal jodo don Yon Ousmane Ñeelwe, ancien ministre, des professeurs d'Alpha Condé, un ministre qui ne dort pas, un ministre qui ne recule pas, un ministre qui fait face à tous les problèmes de la République, surtout ce qui concerne l'ancien président Alpha Condé. Bien, Renon Django, Fauno Nodita, Yahoo Gol, Hedo, Kondanata ko Ousmane Ñeelwe. Jang, à partir de 8 heures, haroy ko ya immo ya Ousmane Ñeelwe à partir de ayon fuɗɗi ke jillindirde leer jiɗi ko 9 heures ka ko 15 heures kon ɗum e mum an ayi andi ɓe yiɗa yimɓe ɓe yaha hay day menen meɗen mari tan min yahay min heɗo kala ñaaweteɗo ka tribunal min yahay min heɗi to awti ɗi ñaawe si ɓe wi 9 heures ko 9 heures donc haray jaman ko yo yaw jentito yewtire nde ka Ousmane Ñeelwe joɗɗinte ɗon o landite ko ati konko hombonomimo taw premier ministre de la défense d'Alpha Condé o ara o wowla ɗum taw ko premier acte on ka baa o hombonomimo ministre
ko hombo nomi mo ministre de la défense sur Facebook parce que donc andi taw si tawi ko nomaɗo par décret ko kanko nomi hoore makko ko ati kon ala ɗon andi lanɗo leydi ndin kanko colonel Doumbouya haray o interdise kala ministre jo taw yawgol ka aéroport ni ka frontière joni noon kanko Ousmane Ñelo taw o violi haala président ko ati kono si tawi na o ministre haray ɗon taw ɗon andi o violi constitution leydi ndi parce que a wata nodditade ministre arana ministre yaha noddituɗa ministre ɗandina ministre fiya henne yimɓe si ɗon feƴƴi haray kono mi hollirno on noon hanki mi wi des cas de se méfier de sa domicile parce que hande ɓe nomi premier ministre chef de gouvernement de la transition komi toroto premier ministre o taw accu ay 72 heures yo sanju ministre de la sécurité on o sanja ministre on le haut commandement de la gendarmerie nationale o sanja l'Interpol, c'est-à-dire la police judiciaire o sanja fabuen o sanja kala wonɗo fonctionnude ni o non d'ancien gouvernement ko ɗum ɗon taw woni ko min faala ay non Allah waɗi ɓe wi premier ministre on o nana pular ɗo mi andude so nana walla so nanata haray monsieur le premier ministre chef de gouvernement de la transition mi salmini on mi weltanike on haray mi wi on ko saɗi ko tooli ka poste mon premier ministre haray yo Allah junno balɗe nder mum waɗana on kutu wawa organise gol élection ji ɗin e hoore newende hara Allah waɗa ko ministre ɓe moƴƴuɓe ara wana siga ministre ɓe feƴƴuɓe ɓe siga homɓe siga kasori fofana en hara no wujja no ñoro no fena no waɗa piiji buy monsieur Mohamed Bilavogui premier ministre de la transition meɗen toro on ay ɗon nana pulan haray noon o yaafoto no gasa mi wona gorejo ɓiɗɗo mon gasa kadi ka hakkil e tawara ɗon ɓuri lampiji ɗin fof ka cellal no wara miɗo ɓuri on ay ɗon ɓuri landu ɗum ɗon ko non woniri e min kay no woodi ko ɓuri on no woodi ko ɓuri ɗon comme premier ministre on nawi seeɗa kono min kay noon haray miɗo ɓuri on nini cellal par ce que min komi suka komi wawi ko goɗɗum go on wawata haray koyon duumo e sport o moƴƴa monsieur le premier ministre haray nder mum taw ko min tori on Allah taw kon premier ministre ɓe yiɗuɓe leydi ndi amina o gasa no wara ɗo yiɗi ayno ɓe yinni on ko musidɓe Diallo Teli e Allah tawara ko ɗum haray monsieur le premier ministre ko min tori on moins de 72 heures on haray taw on jalan ɓe aray ɓe ka mon wiya on ko doctorat ko professeur ɗum no tawa e ko tardiri leydi ndi an andi noon CNRD ko woni kon ɓawa mum no tiiɗi doole sabuna o ko dimbi bindere o andu no pippi ko tiiɗi haray ka tigi monsieur le premier ministre ko min tori on ko ɓuri yawde sansanemi ministre ɓe Alpha Condé ɓen fof son sansi ɓe ɗo haray min suusi o monsieur le premier ministre sanso fuɗɗorɗon dow tappon ha ley waɗon yimɓe compétent ɓe hara wana giɗande hara wana affaire siɓɓe siɓɓe nomon wawɓe ɓen gollande en ka leydi tawata monsieur le premier ministre on haray ɗo weltana haray ko min tori on taw poyre me actu on ko yo ittan men ɗi bandiji ɗo fo ara ɓe fonctionnata Ibrahima Balde général Bafoy général Fabou Keguro ɓeɗo fof itta non yimɓe fop o kilankiɗɗo ɗo fof waɗon ɓe a côté ka anti dorogu on minen depuis lagine nanga accita depuis dorogu fuɗɗa nangede
ko tan colonel Doumbouya dorogu sunna tan colonel Doumbouya dorogu sunna hari ko nangete kon fo sunnetaki hari dorogon si nangama sunnetaki hari menen dorogon si nangama lagine anana itu nangama nantataka yari hari drogo anana drogo nangama lagine ko domi weltanto meral fataran jonna ni lanko mendike gidobe men no ko kala ka be woniri alla yobube kam mo'i haray lagine men nana ino tun dorogu nangama men nana taka dorogu ya kono ley laballe potta tawde colonel Doumbouya ko neddo moƴƴo tanke guro do mi yali ka dorogu sunna akene la non si mettibe holla on do taw video on fi kala ceguro aya futuno ayara da buri mi dole gasa sim tippi lagine da mari payle be yewta mi nyije den ara ko dum gaynoto min non mi do andi tanke guro aka fewndi do hari ha hande min do mi yali ka dorogu nanga sunna ko men nanata nangama ko don men wayna dorogo nangama na bawa nokkel kali fettata do min on do mi yali tan non colonel Doumbouya dorogo nanga tungo sunna sede ko gonga video no do mo fenande mo wari on karamo ko mo yejjito ara ino do video ino do taw imasi jidi hina o imasi jidi o taw ko imasi jidi ni be mi holla be tan colonel Doumbouya si dorogo nangama ko yo sunne hina menen non tanke guro min do mi yali o yi dorogo fo sunna fo pukayite jonno mi dabbita video on kadi mi holla wala haray do min imonanaki ceguro de mi wolani fi ceguro fus ko mi wi non fewndo makko dorogon dey dorogon nganda on to woni nani ondirane ngonga onanga conforme yali ka sunna si tawno no ngara kaka ko wi ko lobe sunni aray don kadi men nganda kono non min do mi yali kanga yi tanke guro oyi ceguro ka dorogon nangaton ino sunna mi yali few wallahi mi yali few mi yali ka sunna joni non dabbitayno do video on taw holla mo que je le détiens. Je l'avais quand même avec moi ici. Voilà. Dans vidéo on cadre bon sunna. Est-ce que dans un pandar quoi? Voilà. Pardon. On fait bouge. Voilà. Oi do ndofo ko drogu ni. Oi do ko tan colonel Doumbouya. Drogu ko nanga ko. Essence de l'eau, le essence be woni gude ka drogu eno. On va commencer à reculer. Allez. On est là, je suis le dernier à quitter. Voilà. Oui. C'est 2 ans, c'est lui, il y a 2 ans.
Sonne drogo. Ah. Oui. Tout le monde allait de l'autre côté. Tout le monde de l'autre côté. Sous la seulement la Jupe 5 là. Ça c'est venir. Ça c'est pour juste drainer le sang. Daí bifa por isso assim. Une photo comme ça. Oui, il y a des téléphones là. Il faut prendre une photo. Ici. Non, non, mais attendez. Olha, sonne bapi. Voilà, c'est bon. Faut pas mentir. Bougez, bougez, bougez. Yo, não vejo o menino, né? Hey, basculez, mon gars, basculez. Aí vai sonne bapi ngika. Wah, mi du jallo joro kadi ko feno goltum. Feni toro. Hey, comprenez. Camori. Doucement, doucement. Hey. Quand vous venez, mais il est là, ça va.
Femini a fait commune merci. Alors aussi ben dans Lyon réalité qu'on est comme fait de Kassare la Guinée. Feondo doni si ba pingi nanga masunete on nandi tata e mun e kala trafic ko woni fait de sare den depuis colonel Doumbouya ari piji dino woni transparent. Donc ko mi fala ande tinde do haray jango fo ko kala ka wonda haray ko yawale to den deka e fi programme jidi fi réalité on ay do andi Ousmane Nyelwi hande o wada e balde sappo kam babba jango woni ko yaltata fi wala landitede ko wadi kon e tawde kadi bien sûr na udo mon kayno asimi ay do andi mi hala non e der de do balde non wano hanki be yaayno ka makko parce que be fala mo intimidude ko do wadi do mi toroto premier ministre on rewrewetede den fo o yowtamo nder ton so yewti be premier ministre o premier ministre do si yewti bantama e on wiyete Damantan Albert Camara o yewti wala bien sûr Ibrahima Balde ko nandi tata e ben so itti bedo o adda wonobe sukabe no wodi on be compétent doit be servugol hande ayi goddo do no woni ministre depuis ara o fuddi en fonction o wadi do muri 20 ans ara sikka dum ko c'est-à-dire ko héritage asikka ko héritage donc haray jama ko yo famu dum don yo jama wakilo wona vraiment compétent e murandum e wona hunde denanda horema tawore voilà nayo yimbe be ngaru jodo don fonctionne donc au niveau voilà de gouvernement pendant des années et des années qui refusent aussi de se foutre le camp wapenodo et fonction des ministres depuis tant CNDD tant Alpha Condé hani kadi yibe tantude tant colonel Doumbouya il veut pas quitter leur poste. Il veut tout pour séquestrer leur poste. Il ne veut pas quitter. Donc, je rappelle, au niveau premier ministre de la République de la Transition, bien sûr, de faire tout pour éloigner les bandits dictateurs. Parce que ce n'est pas Alpha Condé seulement qui était dictateur. Il y avait des ministres qui sont fonctionnés. Depuis tant de CNDD jusqu'à présent, ils fonctionnent dans leur poste. Et pourtant, ils n'ont pas seul à servir. Ils n'ont pas seul à faire cette fonction. Donc, je rappelle au Premier ministre, dès les limosés, dès maintenant, ne cesse pas confiance dans leur service. Donc, c'est des dictateurs. Ils sont servis, voilà, depuis des temps. Donc, ils n'ont qu'à quitter, d'autres aussi vont venir. Donc, c'est des choses en réalité, c'est des choses à informer. Donc, le Premier ministre doit sortir le dire. Voilà, telle personne et telle personne seront limosées, remplacées par un nouveau. Donc, on vous demande cela dès maintenant, parce qu'il y a des ministres actuellement qui ne veulent pas quitter leur poste. Qui ne veulent pas, hein. Ils vont faire tout pour rester. Donc, dès maintenant, il faut les limoser. Il faut les limoser. Donc, ça fait partir des choses très évidentes, parce que c'est des dictateurs. Une personne qui a servi depuis ta CNDD, jusqu'à présent, il veut encore servir avec Doumbouya. Soit disant, nous sommes compétents, nous sommes de l'autorité. Ne les écoutez pas, c'est des faux diplômés. C'est des faux diplômés. Donc, monsieur le Premier ministre, à mon nom et ma responsabilité, un homme responsable de ses actes et sa parole. Donc, je vous informe dès maintenant, délimoser tous les anciens ministres qui sont fonctionnés avec Alpha Condé, qui continuent toujours de tenter de fonctionner avec le CNRD. Je dis bien même, il y a des ministres même qui ont travaillé avec le régime d'Alpha Condé. Il y a des ministres aussi qui sont travaillés avec le régime de Lansana Conté. Et jusqu'à présent, ils sont en train de travailler là-bas. Jusqu'à présent, on vous connaît. Donc, on demande dès maintenant de les limoser, faire remplacer par des jeunes. Voilà, c'est ça même. Alors, quand on a un commentaire du Premier ministre, wodi yimbe be andu don
wonbe poste ministre du depuis tan Lansana Conté e golli di Alpha Condé Moussa Dadis Camara hani kadi ben don kay no fala golludude e colonel Doumbouya haray non comme toroto do premier ministre on haray be do ayalla wadi wana roni dirgol wona e wadi ton duubi kambe kadi yobe iw wobbe go araka poste di mabbe golla ay dum wiya ko ronugol walla ko won gol do ngamaya mene wana Alpha Condé tumme fala no sansu ko kala gollududo e Alpha Condé ancien ministre be ben ko be itte heso be go kadi ara kambe kadi be metto ay dum ko changement ara ko no woni ko mentori kanko premier ministre o colonel Doumbouya ara ko be wadu dum don ko buri yawde do ngande saji di fo haray ko yewtugol be andintinna be faale men on e ko miki de wadu ko consido maniti tawata yimbe guluji dido e temedde jo ndara en jemma kala hara tawata chef état on walla wombe takko makko ala e darude donc ko wadi sime ngandintinna mo tobbe buy e saji di buy so wadi ko me wi moko o yiya nafitore fimu ha tawata wobbe mabbe no noddude men fiyo me yawta ko mabbe mi andintinna be kadi mi wanami serviteur jo état min ko mi blogueur influenceur j'ai servi, c'est-à-dire min ko leydi ande mi woni servude a joan ala e récompense état a joan ala voilà ko goddo enata pay ko ça revient Guinée on va te donner 100 on va te donner 100 moi je m'en fous de ça j'ai ma vie voilà donc j'ai mon objectif mais mi dogata yawgol jokka sori ko ampoto otoñi je ne sais pas de ces générés de personnes donc je vous respecte beaucoup mais c'est pas ma génération quoi en fait donc haray mo kala ko yo wakilo ta cutu ko jogida sabu ko yabuda haray ko dum woni réalité on haray mo kala ko yo wakilo andintina be an ko iyal jogitida fala da kon ko gonga kan e changement leydi din jati giagal la nder dum ko changement pour tous lo rewa forestier wala maninka wala pullo futa wala soso donc non demande à tout un Guinéen de rester voilà oya joni oyi goy takana zayo l'artiste escroc il a commencé de santé pour colonel Doumbouya ça fait rire quand Kwardo Imana ça c'est pas un vrai rastaman. Un vrai rastaman doit dénoncer les mauvaises gouvernances. Un vrai rastaman doit dénoncer ce qui était passé. Mais un rastaman qui sente pour tous les présidents, tout un président qui vient, vous êtes ensemble. C'est ça que ben polyvalent. C'est pas nécessaire, c'est un artiste ne doit pas s'approcher au pouvoir, surtout un reggaeman. Un reggaeman doit rester reggaeman et être, voilà, bien sûr, un dénonceur. Et voilà, mais une personne qui s'appelle reggaeman, voilà, qui s'approche. Doumbouya, Doumbouya, Kalamane, Doumbouya. Non, ça c'est des mamayas, ça, mon gars. Il faut faire de la reggae, il faut dénoncer. Voilà, il faut mettre des choses alertes. De faire des polyvalents comme ça, là, pour avoir un peu, là, c'est pas la peine, quoi. Quand on artiste, il y a un homme, il y a un homme, c'est-à-dire, vous ne travaillez pas, vous ne faites que des birdi, quoi, vous comprenez? Vous comprenez, même Grand P est mieux placé que vous. Les gens qui se disent représentent la Guinée, il y a certains même Grand P est mieux placé que Grand P, j'ai dit. Grand P est mieux placé que aujourd'hui, vous avez des concerts, vous allez faire des... S'il y avait des événements en Guinée, vous allez organiser même des concerts pour colonel Doumbouya. C'est des artistes yoli, quoi. C'est ça, c'est des yoli. Donc, chaque jour, on fait, voilà, bien sûr, 2 heures de temps de live, mais aujourd'hui, j'ai tellement tardé. Donc, je vous laisse. On se retrouve demain soir avec de nouveaux épisodes aussi. Je vous embrasse et je vous souhaite bonne soirée. Au revoir.